A principios de abril, mi compañero Emiliano y yo hemos realizado un experimento en lo cual fue una fogata electrónica, la cual conlleva los siguientes elementos: un motor DC, una pila de 9 voltios, focos LED de 2.5 voltios, papel higiénico, cartón, cables, apagador, conector y un ventilador. El procedimiento fue: primero, sacamos el molde del cartón para darle una figura estética. Luego, seguimos con el circuito de adentro, conectamos un motor DC junto con la pila, los focos y el conector para que funcione. Luego aseguramos todo con cinta de aislar y colocamos los focos en las dos salidas para que emitieran la luz. Luego, con el papel higiénico creamos la que disimula el fuego y pues quedó así. Nuestro trabajo representa una fogata eléctrica que puede servir como decoración para interiores, que no gasta mucha luz, sino que simplemente 9 voltios.